bishitá Monumentenbureau despues ku huntu ku diferente direktornan di Julianaschool i Beatrixschool nos a hasi un bishita na e dos monumentonan ei i huntu nos a ripará i nos a reflekshoná tambe ariba un biaha mas ariba e balornan grandi di e dos skolnan aki, e dos monumentonan aki i nos a kompartí e dia ei un preokupashon ku e dosentenan, maestronan di skol ku a yega di sirbi na Julianaschool i Beatrixschool. Nos preokupashon ku e monumentonan aki lo por bai pèrdí mirando nan estado i pa haña mas informashon awe kolega Cecilia Wendrick ku mi huntu ku dos direktor di Beatrixschool anterior, tanto señor Teitelbaum, Maurits Teitelbaum i señor Frank, Richard Frank. Nos a hiba un kombersashon ku señora Yvonne Webb, direktora di Monumentenbureau i tambe dos parti di e staf impresionante ku Monumentenbureau tin. E tabatin dos miembro tambe ku a forma parti di e reunion ku nos tabata tin. Lokual ku nos por a risibí di Monumentenfonds, Monumentenbureau awe ta informashonnan ku den un òf otro forma ta trese klaridat i tambe ta trese un tiki trankilidat pa loke ta trata estado di e status di e Reina Beatrix School kual ta un monumento protegí. Kual Monumentenbureau den e añanan tras di lomba a bini ta brindando un esfuerso enorme den protehá i konservá nos monumentonan i tambe nos mester felisitá i elogiá e trabou di Monumentenbureau i sigur e direktora ku nan trabounan ku nan a bin ta hasi e último añanan aki den konservá nos patrimonionan nashonal. For di e kombersashon nos por a dedusí ku na e momentonan aki Beatrixschool ta un monument ku a wòrdu protegí dor di Monumentenbureau. Julianaschool e desishon ei no a kai ainda. Nos a proponé na Monumentenbureau pa hasi Julianaschool tambe un monument i nos lo bai hiba e mensahe aki tambe pa gobierno via di parlamento logicamente, pasobra nos ta kere cu ambos scol ta un monumento y si bo no declara Juliana School como monumento esnan cu tin plannan pa cu e scol aki sea gobierno of sector priva lo por cambia e edificionan aki di tal forma cu nan ta perde e identidad di nan aspectonan cu ta asina historico pa Aruba. Y awe cu un sentimento mixto, mirando cu e edificio aki no ta un monumento protegi, den cual cu e ta por wordo utilisa pa otro pa otro tipo di di metodonan, construccionnan y por wordo, aunke cu e no ta un monumento protegi, esaki ta nifica ku ainda e por wòrdu traspasá, ainda e por wòrdu kambiá di su formato outéntiko i su formato original, ma tambe nos ta sali ku un sentido di kompromiso profundo pa aun hiba e esfuerso aki mas tenas pa asina nos por perkurá i por realisá ku edifisionan aki ta wòrdu konservá, ku nos monumentonan ta wòrdu konservá, ku nos patrimonio nashonal i nos identidat no ta wòrdu atachá. Nos a sinti ku Monumentenbureau tin atenshon kompleto sigur pa Beatrixschool ku ta un monument deklará i pa nan tambe esaki a sosodé na 2010 pa nan tambe e skol aki si e algo bai wòrdu hasí kuné e lo mester wòrdu restorá bèk den su forma mas original posibel. Esei ta un paso hopi importante kaba pa e trankilidat ku tanto e dosentenan, e eks direktornan tabata en buska di dje i nos tambe.